Ah, it's not in your hood. No, no, mi nyam my hood. Rose. Yeah, yeah. Rose. Bloodclaat nyam the next hood. If I be the sense, Him seh him a lick the woman, you know, and the woman just pick up on it. Just hold on, so. And him seh, look pon the woman, and the woman seh. And mi look pon the woman and him put down back him blood. Hold it back, like, hold it, hold it. Rose, if I need to get Hold your hood, the girl, hold your hood, sir. Rose, if you ever do it, Rose, you're sober. You nuh bother again, Rose. If you ever do it to you, you're sober. I think the nigga never go to call you. Every year stand up in head like Shaggy. Every week. You have cool year. Yeah, man. I didn't tell you that, man. Every year. No, man, you get sober, man. You no matter, man. Man, why? Mother smooth. You sober, man. You sober. You see, you look at yourself. You believe a Rose that, man. You believe a madman, Rose that. You suck your hood, man. We see it fire. What find him a play with the dildo or anything like that? Yes. Yeah, but you man so good, man. So you never see. Then Rose, let me know where number. Let me know where the Rose. Rose, tell me her number now. If you get a suck cocky, mi want know dem now. When mi see a woman a move, mi see this bloodclaat. Rose, tell me her number then, Rose. Yeah, what kind of music she have pon her ringtone? Freaky girl, dem girl, dem look. Yes, and that's pon the bloodclaat. Be a freaky thing. Hey, Rose, tell me her number now, Rose. And that mi just a realize seh Mister Bell, you know, so my first impression of Mister Bell was that this is a nice Christian decent man. Hey, Rose. A couple months ago, mi find out. Man. When him go up there, so I say, Mister Campbell, listen here. Our sickness, I make sickness. No, man, mi nuh show dem my, mi and dem up there so a nuh friend. Yeah, we nuh friend now, yeah. Rose. Rose. Tell me her number, man. This a our thing. A our section this. Yeah, yeah, yeah. When we go up there, so just professionalism. Yeah. Every girl is so cocky, mi want know dem. That ain't no man in my phone. I pay my girl number. My woman, Rose, I want your number. No, your woman. My woman. Hold on, hold on. Yes, I too long now fi get a load. Bloodclaat. Today a Friday. Rose seh strap on have one hole inna it and him push fi him through it and. No, no, that. What him seh? Him seh him a hood the girl and the girl just shove him back way and him jump on the bed and the girl just drop. Lie down. You know, so one more thing mi still understand, because mi nuh know about this. As old as mi, mi nuh know about this dildo thing. Yeah. When he say woman strap on, that's already an Yeah. So all woman, no, but how she strap on? Run off a hood, go out a door, go sit down. And left mi with the stiff hood inna house. If a work she a work herself, or man demonstrate. Him put him back. So, and so the back she a turn. No, no. It's a strap. I'ma show him. A strap on is to use pon somebody else. Hence, he strap it on and use pon Rose. Him nuh show it, him a demonstrate, you know. Him a demonstrate, I say, man, strap on. Why? Bite you. Why? Him a use it pon mi, mi idiot. Yeah. Yo, him take it and feel it. You say why she strap it on? A Rose she after. Mi nah strap it on. Mi nah tell yuh seh strap it on, you know, yuh too bloodclaat. So if she, wait, hold on, put on. If she never strap it on, how you know? How you know which way fi strap on? And it go in a little hole. Dem mi a fool. Because use head and know things fix up. Suppose you pull down this thing, you know, fix up your back. Yeah. Go sleep there. Ah. Yeah. Him was asleep and feel something. So him want fi feel the dildo, feel the father sit there feel in the night. Rose. Make this pussy will make up that in the No, I saw we summarize. And that we say. I say you say Rose. You know,